sing di unay iday ang kasing-kasing. Magandang morning! Good morning Oras Eastern Samar, at nandito na naman tayo sa Pantalan ng Oras. Ayan, ang dami ng mga bote na dumating mula sa Panalogon. Teka muna, pasyalan muna natin yung mga kakanin dito. Ayan, nandito na si Pagay. At ayan naman may ano yan? Uy, manok. Ang sarap naman yan. May manok dito. Tsaka ayan yung waffle ni Pagay. Wala pang nakaluto, no? Dito, pasyalan natin sa mga eskaparate dito. Ano bang mayroon? Ayun, mayroon ng Chocomoron, siring pa, dako na halaba pa, natural marasa kay tikang didiha oras. Ano adi? Puto kotsinta. Kamarasa. Amo ni didiha pantala na pag-aga. Oo. Adi, mayada naman didi sa Lukara. Ayan. Tapos didi, adi naman yan marasa nga bibingka, karasa iton nga tubod-tubod ano. Mga diri maaram ano, kung makadika pantalan, adi damo didi ang mga kaunan. Didi ana pwesto ni ano ba? Uy, kamarasa man hadto mayada. Ano iton nga ginkukuhit? Adi, kung karagmi mo mag-breakfast, pwede kaliwat hindi magpalutuhin na prito nga, ano ba? Prito ba nga? Prito nga bunay or scrambled egg, ano? Angan may daliwat hindi pizza. Ayan. Nga na din naman liwat kita didi. Uy, din mga Pinaora Canteen. Ano ba niyo mga sarayan na dida? So andiri maaram nga may dadi mga kaunan, mga biyahero didi parthan pantalan. Diyan mga kaunan may dadi di Pinaora Canteen. Di ano, kumbaga kung ma-breakfast ka, pakadinala may pantalan. Kay kung dito highway kung waray mo kinikita nga kaunan, pakadila didihan may pantalan, damo didihan mo makakaunan kung kareg mo mag breakfast. Nga natin naman kita merkado, adi uy kada ko hini nga isda no. Di damo didihan mga mapapalit nga isda. Nga natin naman liwatan naton mga utanon tikang iniha barangay Dalid han Oras Eastern Samar. Locally produced ini nga mga utan didi or utanon. Mga karoyag hina mga isda nga sura yan napakadila kay damo didi adi damo man ini. Di gintitiros-tiros na, gintitilat-tilat na. Kamarasa siguro hinito na sinabaw. Oy, adi Sir Joy. Mapili siguro hini pagtutulaon. Nga na naman pizza yan ang pizza naton asais. Nga na ato na serbisyo karabanhan LGU in magpapadayon dito barangay San Eduardo. Kumbaga naka-cluster na ini. Tuliwat mga taga Saorong, taga Nadakpan, taga Sabang. Ato ang mga opisinahan na ahensya de gobyerno para magserbisyohan
mga tao hiton dito nga lugar hamay Barangay San Eduardo. Nga na din naman liwat kita didihan na kung hay ka makakapalit mo pansahog mo panluto ngan lain-lain pa utanon prutas di damo ini didi baga marisyo naman kuno ana merkado didiha oras Eastern Samar ngan didi mga diri mahara may didi mga 24 oras nga mga pwesto. So kung baga halarom na gabi karog niyo magluto, karog niyo magsabaw, pakadila merkadohan oras kay abrido didian pipera ka stall. Kay 24 oras na inididian na mga pwestohan na 24 oras ini nga na abrido ani pwesto mo inididi. Ngan shoutout nga dahan aton mga follower aton permi nakabantayan aton mga video. Damo nga salamat nga na shoutout hayo nga tanan. Aton mga dahagrayo nga lugar. Di nakaway kuno na mahusay kuno didi ha merkado. Nga natin na maliwat hi ati cha pasyadahan ato na niya pwesto baga mo pay naman din iti mo ka kuan medyo mamingaw. Adi shoutout ngayon hal naton mga kasangkayan nga daha Hong Kong nga daha Dubai nga daha basta na daha mga lugar nga hagrayo didi ha Pilipinas nadaha Europe nadaha USA ato ha Canada nganhan ng mga paghagra ni liwat nga mga lugar didi ha aton damo nga salamat ngan maupay nga aga tikang didi ha oras Eastern Samar.